Porikha rok bo boro 5 tarik rok. Gari no romaliya tana. Gari nolo nukha number kisa dismiss wngkha. Gari number samo mili. Gari bari rekha uri bai khe mohai condition wngwi tongkha. A thana o khlai kha borok. To dara se chini wan. Sopon Debbarma. Bike showroom tongpho bini ration dealer pho bo. Media takhukno tini o Podonogor VC ni omo 2 nong ward, 3 nong ward ni khoroksa chini sikla chwrai Bishal Debbarma namely bo thangnai 31 tarigo khela thwngwi phirok phaiphuru tabuk siniya nukya gari kaisa bono pherai kwlangkha. Tabuk bo seriously injured wngjak. Je bono naikini phainani hwnwi chwng phailaikha tini oro bwswk jora tei injured wngkha tamo wngkha. Bini nok nukhungni borok bai malai mankha, sai mankha. Tabuk bokhorogo robonjak, kwpalogo robonjak, phikungrogo kuphuk nwng nijibo nukha na abo footage. Hwnkhe bono nuklaino chwng kaisa ani area ni, ani constituency ni khoroksa sikla. Warriors bo bahai tamungwi hai khe kwlai tongkha, tamo khe incident wngkha, ghotona bo bahai khe wngkha, abo saimanani bagwi bono nainani bagwi hwnwi phaina khe chwng. Chwng ja chukti kisa misa bono bini treatment ni bagwi chwng bono chubachu rwlaikha. Buma buphano bo sakha, ta uanadi, chwng boni bagwi tongnai, bono chubachu rwi tongnai. Sob somoi no chwng borokni chogwi tongma ba borokni bagwi tongnai hinwi chwng saya koi ni kota bo nainai. Tabuk kali borok ta.